Hei Lai ruangah khan kaa ṭhialmi si i kai lawm. Tuzin hi tampi chim ding ka nei lo. I phaisa hi thawh khawhnak ding ah hi bia ka chim duh ko. A ruang cu atu hi Lesi ralkap nih Laitlang ah an rak kai tikah hin lambar one ah Chinland Council ah aa telmi kan ralkap bu zong hi kan i rual bak caan lio si. Kan i rual mi hi vei aa atu tluk i kan i rual hi um lai lo. A hlan ah kan i rual deuh tinak kha chim ka duh. Cun CC timi le CB timi zong hi a hlan bantuk kan si ti lo. Kan lung aa rual thluahmah cang. Khakha thei ding a herh takmi si. Zei ruangah dah atu cu kan i fiang ko, kan i fiang cang ko. Kan ral hi saka sa pei hi a si hi ti cu kan dihlak in Chin ah ummi Chin minung paoh nih mepin ah ralkap an si zongah kanmah nainganzi lei zongah kan lung a pem le kan i rual lio cang a si ee ti kha van chim ka duh. Cucaah kan i rual cang hnu kha cu phaisa na kan pek a hau. Kan i rual lio lo kha cu nan i rual lo ruangah phaisa kan in pek duh lo timi zong kha ka theithiam. Atu cu kan i rual cang caah phaisa na kan pek a hau. Cu te cu hal kan duh ko hna. A ruang cu phaisa kan nei lo ahcun kan ṭhawng lai lo. Saka saral hi phui le bai kan tei lai lo. Hi phaisa kan ṭhawng ahcun kan tei lai. Kan tei lai. Khakha fiangmi si. Cucaah tuzing nih a rak kan zohmi mipi nan dihlak cungah nawl kan duh ko hna. Atu cu kanmah lei i ṭaung kan ce cang ko eh. Kan i rual cang ko eh. Phaisa tu hi nanmah lei hi kan in hal ko cang. E Kawl nih cun lephia ṭaung de ti kha si mu. Cucaah tuzing phaisa thawh ding hi for kan duh ko hna. I Atu ral kan tuk bak ah hin ti Chinpi a sual ṭaphuet bak nih hin si ṭha tein an lechin i inn ah a lung a yin i atu hi ral kan tu cuahmah hi. Cucaah rak kan bawm ko a te sei cu kanmah cu chimnak nawl zong kan nei lo i chim phung zong a si lo. Cucaah tu kan tu cu Chinpi a sual ṭaphuai bak in a min Chinpi a sual ṭaphuai min ngai hin ai rualmi minung le ai rualmi ralkap bu hi supporter pawl nih bantuk i rak kan zoh sawsawh ti hlah u. Phaisa tu hi rak kan bawm cang u ti kha number one ah chim ka duhmi si kai lawm. Hmasa ah. Oh, siseh. Atu kha bia a hmasa bik ah ka van chim bantuk khan atu cu CC timi le CB timi zong he sakasa donak ahcun kan i rual bak. Cucaah online ah CC ral an tuk lo ti te hna, CB ral an tuk lo ti te hna cu ka lehkhan kho lo. Kan tuk cio. CB zong an tuk hmeteh. CC zong an tuk hmeteh. Cu ti ti lo i kan ṭanhmi phu hna kha va soisel ti te hna kha cu a ṭha lai lo. Hi kanmah mi pinah ummi kan si tikah ral hi kan tuk ṭi. Khakhan an i fiang ding a si. Hi a caancaan ah a bia ah Lainga nan hmu mi kha si lai i Canady tlang hna cu hmur ah kan chil ta ti te hna kha a hmaan zong hmaan ko lai cu kanmah cu siyi lei ah ṭawan neimi kan si lo tikah kha bantuk kha cu anmah CG lei ka kui lei nih an chim ahcun te sei in chim te hna si law. Natein an zam takmi zong si lai lo. An tuk i an tuk i an kham kho lomi hna a si lai cu. Cucaah khati kha an ngol lai lo. Anmah PDF Zole an si zongah anmah CNDF an si zongah Tungzan CDF si zongah CNA Hualngo si zongah an tuk ṭi thluahmah ko lai. E Zeiro nga dah kan tuk ṭi lai ti ahcun Sakasa cu kan ral a si i Sakasa kan tei kho lo ahcun kan dihlak te kan thi kan thi cio ko lai ti kha i fiang a hau. Cucaah kan tuk ṭi ee ti kha bei mipi sinah fiang te van chim ta ka duh kai lo. Min Aung Hlaing ralkap hi zeizat dah Laitlang ah an rak kai cang ti cu kan thei kho lo. Kan thei kho lo i Haiski nih a rak thlahmi Tidim ah phukhat, Webula lei a rak kaimi phukhat, Tangi lei a rak kaimi phukhat kha hrawnghrang khan si lai i ralkap hi a lenglei ah kan hmuh tikah hin pahra hna kha pakul in hmuh khawh si. Zakhat hna kha zahnih hmuh khawh si tawn i Pathian kan si lo tikah zeizat dah si ti cu kan thei kho lo. Natein ka chim duhmi cu cu pipa pi cu an ser an ser hlei lai lo tiin ka ruah ko ve. Eh, Pathian nih kan bawm selaw nanmah zong nih phaisa van thaw u law kanmah Chin ralkap nih Chin Chinram ah ummi kanmah lene kai pawl nih pitu ralkap pawl nih tei khawh ding a zi tu a si ko lai tiin ka ruah ko kei cu. Zali hna kha zahni hna an si ko lai tiin ka ruah ko siapa. An tam lai lo. Cucu van si ko seh kai lawm. Oh, okay.